ана бобиҷон, лабай мошиноро дидем? дидум. ширкати бахтиёр дар Россия дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не гарантия. бале, нумера ҳакои бобош шумо фаҳмидем. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. ана дӯстони азиз, бо анами рақамода занг бизанед, такси границам ҳастед. дӯстони азиз, ҳамин ширкати якай бахтиёрҷон такси границам ҳастед. марамат кард аз номи канали Бобил Қолдорбой занг бизанед. мерганҷон, лабай ахе ҳамин наверата я тарбия намекунӣ. ахе тарбия кардам. ма ин навераҷон ҳамин қадар тарбия кардагим ки ҳаргиз ягон ҷош дар намекунам. ببینم به تمام صنعت تربیت کرده فهمی تا این فرزندی به تربیت یافتنش با شیرین مرغ تربیت کردم. آخی گوش که بابا خالدار باید الا باید اینه نگاه خیلی بابی جان خودت چی شکایت داری؟ آخه بچم زانم میسوزه تا نشینم بچم زانم ایسوختن نمیمونه. تا نشینی سوختن نمیمونه؟ نه آخه همین میدونی خونه تا بیشی چون میاد؟ مرغی خونهش تا بیشی نخ و میاد پیش میده برای خونه تا بیشی باید خالدار باید وای با خلقی خودمون پیسان نمیکنم. نه با این استال مقصد استالچه خودمون درست نیست که خیلی بگیم جشن بیشی اکر هم خلاصه بابی خیلی ما هم چنی اهلی خانواده ما هم خودمون چنی عرض مکدگیم اما تا های جوانای حضیره جوانای کمی حضیره سوزه بعد همون ولی عادت میکنیم. عادت میکنم. این خب سوزه با شاخ همین میشه زانو دیگه که دست شکست کو با درد میمونه эва и сагчара бин. Тан сагчара дӯст надорӣ? И хе сагчаи хушрӯае. Вай, иро бини куч. ای دختر ما همی شما در همی خیلی سگا محقولن. дӯст медорам, мегум намехоям бигиримша, бикашимша, дар ачоқи монам бибарамша, иса биёрамша, иса и хушрӯакае. мебахшеду пирсага неаку. میبخشیدم یه سگوی میونه عمرم هستم